بسم الله، والحمد لله، والصلاة والسلام على رسولنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To, jama, Irkoy Koy Beeri ma ŋwaarayo ta iri se. Irkoy Koy Beeri ma yadda nda iri goroyo ka albarka daŋ iri se goroyo wo kuna. Hõ laaruba wiciri laamisi ciini. Goroyo kaŋ a bara iri do mana cere, a mo bara nda Sharhul Ahadithi Nabawiyyati Sahiha, Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. A me cine hundekoniyo no iri ba deede cere se, iri mana almaaziritaray fahimta zaka. Tila kaari kotoyo Sahihul Bukhari. A tila di kuna, tila kaŋ a bara algunako cawku ga kwaaray te cere se nga ya ci Kitabul Ilm. Fu me kaari huru hõ, babu man rafa'a sawtahu bil ilm. Fu me nooya kaŋ a kuna mba kwaaray te iri se, man rafa'a sawtahu, wo kaŋ a na jinde kaarani, a na jinde za, bil ilmi, na bayyo. Boro n senni ka jinde baanani. Zanka boro n senni ka jinde kaarani. Nun kaŋ a bara jinde kaarani ya himayo, ma kaarani bara hikma no. Nun kaŋ a bara jinde zumaniyo, ma zumani bara hikma no. Da ya ni kaŋ bara waazu kpe, ni ya ba, nun kaŋ deede n goroyo di haali caw, yala ne hima na jinde kaarani, de a na hima, da a hima ma kaarani, da a na hima ma jinde zumani. Ya no, zamani kaŋ a kuna iri go no, iri go na mukabbiratu sawtiyo, hay kaŋ a gun jinde wargayani, a ga a kaasani, kaŋ a su bukaatayo boŋo ma meeza bayo, da a na ciya meezayo bayo kurpey, a yay ka bara hay kaŋ a na ma kpe mayo waharani. Nga ya ci mo soso iri go na microphone. Da ya micro cere hini ka bara hay kaŋ a na n jinde zaka kaŋ bate ba jine hinka hinza yooje toyani boro hangamayo kuna su bukaata boŋo ma ye ka senni ka jinde kaarani bayo. Hadiisi 60nte. حدثنا أبو النعمان عارم بن الفضل قال: حدثنا أبو عوانة عن أبي بشر عن يوسف بن ماهك عن عبد الله بن عمرو قال: تخلف عنا النبي صلى الله عليه وآله وسلم في سفرة سافرناها فأدركنا وقد أرهقتنا الصلاة ونحن نتوضأ، فجعلنا نمسح على أرجلنا، فنادى بأعلى صوته: ويل للأعقاب من النار، مرتين أو ثلاثا، أو كما قال الحبيب المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم. Irkoy tamo kaŋ ga ce Nu'man baabe, nga ya na faaji ta iri se ka ci. Alhaali Nu'man baabe di, a ma boŋo no Arim Fadl ko. A ci, Irkoy tamo kaŋ ga ci Awana baabe na faaji ta iri se, kaŋ a na faaji di ta no, a mo bara Irkoy tamo kaŋ ga ce Bishir baabe do. Kaŋ Bishir baabe di nga du ka bara hay kaŋ a na faaji di ta iri se no, a mo bara Yusuf Mahak ko do. Kaŋ nga na faaji di ta no Abdullahi Amr ko do. Kaŋ a ci, تخلف عنا النبي صلى الله عليه وآله وسلم في سفرة سافرناها. Ka ci diro fo kuna kaŋ ŋayo go no, nga no Annabi ye banna banna. A si ŋayo se mo jine, zanka bine si ŋayo binni binni. Banna banna no Annabi kpe ko go no ŋayo se. Hikima fo ya go no, Annabi mene go no banna banna di kuna. Nga ya ci ka boro fooyo go no kaŋ bara boomayo, soojeyo kuna, diro kuna se ma ka gaari ŋayo ye banna se. Annabi mo gu ŋayo kpeeyo di ga diro ka go no na lahari ma ka huru jama kuna. Hari ka ka din na mo soso hay ka ya si soojeyo ndira nooya. De soojeyo n kpe nun fo sasawani, a koy ko bara formation fo no n kpe, dendeniyo fo no n kpe, n ka gaari boŋo a gum boyi no. Majina a boŋo mo go no banna, n ka gaari nga na a hansine fo go no ko coco diro te, domin cere kpe di a na bara a go na faya sansan, sa mo go no na ra, hari ma kpe to jama di kuna. Ban bine ka bari ceeri te koyey ku te ka militaire no. N ka gaari boŋo di na wo kayo n su hini diro ŋoya kokoro banna. Hay ka ya si Rasulullahi gay ko te nooya, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Fa adrakana, ka ci nga Annabi ka kaŋ ŋayo ce di. Wa qad arhaqatna as-salah. Jingari waati du ka to. Nga ŋayo na ban, ŋayo ma jina ka jingarandi bise. Yaŋ bine cinte. Nga Annabi batu no a n ka. De a ka, saadi no a fooro ma safu dam ka iqaama dam, a man jingarani. A kuna fo no a taba ka te nga haŋa yeeni, Annabi ka, ka yay ka bisa ce ga, nga no a koy fu banna. Nga n ceeji Abdurrahman bun Awfu ga, a ma ŋayo jingarani domin waati to, asuba no. Na Annabi haŋa yeeni ya mani hari nungu gay-gayo zaka fo ka asuba waati de hunu nooya, nin di no n ceeji a ga ŋari kwe tam di a jina kaŋ jingarani, a duwa raka fo. Raka hinkante no Annabi huru kute, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, nga huru ka nufiza, nga na bata raka fo, kaŋ sallama nga tunu ka kana a raka hinkante ka lutu. To, day ya, a taka fo no, Annabi ya de cinko go no banna, ka ba ka kaŋ gaari, nga no n ce fa arhaqatna as-salah, jingari waati du kaŋ ŋayo masu ko. To, kaŋ ŋayo na honna a huru kute, mate ŋayo bate, wa nahnu natawadda. A ka kaŋ ŋayo gaari, ŋayo gunu ku gar wara te. Amma mo fo ya si n gunu ku gar wara te, n gunu ku gar wara di te no, karga kargayo gaazayo boŋo. Fa ja'alna namsahu ala arjulina, ce hiniyo do, nga ŋayo gono ko ga hinu za nga ŋayo ga tuusu no. A na kpe ko hunu hiniyo, a gono ko hunu tuusuyo no. No bay, ce hiniyo gonna a ŋmena alaamari fo ka de n dooru, a bara za nga nga hiigani no. Boro fo bine gono yaŋ te, liman ma so a bata ganna, se a n hari dooru a ce ga ka tuusuya, ka tun ko bisa, se ma ka gaari, ce di kurpey su duwa hiniyo, ba sinka boro n ba hini no za n ce n zeyo boŋo do, na cire, na n shakaaniyo, ka ka n ce mo hinka. To, n ka gaari, saasa futu, boro de hari dooru no boŋo do di, cire mazam, a banna ce kpaŋŋayo boŋo mazam. Mo ka ya si ŋayo na alwara di te nooya. Ŋayo gono ko te no, fanada, nga Annabi na me furu, bi a'la sawtihi, a du ka me furu no na ŋmene jinde beeri. Annabi na senni moso-moso. To day ya, hay ka na fu me kar gunu ko cowo no na ma nooya, ka ci fu me nooya ka kuna, boro ba hini ka me za na beyyo toyani. Day ya, hay kaŋ Annabi ba ka ci n se wo bara ifo no, a bara no beyyo. Wa ma hay kaŋ Annabi ci n se a jinde beeri di kuna. Waylun lil a'qabi minan nar. Marratayn. Cine wa na te no ce hinka, aw thalath, aw ce hinza. Iri mana alfa al-Imam al-Bukhari rahimahullah, a mana tayo kuna. Ka ci a na cine wo te no ce fo, ce hinka, ce hinza. To, ifo a du ka ci? Ka ci waylun, hallaka. Waylun, nine fu ŋmene lokombe fo jahannama kuna. A shiryaniyo, a tettele taawayo, lil a'qabi. Ce za mo hinkanka di ka zummu ka yay ce toona. Shakaaniyo di cinzam hari no, saafo, nga no sa ka boron ka ko saasa kana laakal yeeti. Binniyo di bara ce ŋmene kokoro kamme no. A kokoro kamme ce toona go no banna kamme no, a si mo jine. A cire din na boŋo do di kurpey ka tontonu na de boro n ba guna n diya ka gamu no ma diya ce bembem. Aw ce bambam. Ifo no ce bambam? Nga no ce fo ka bara no peperepeya. Nga di a cinko gaabu. Tuutu man gaari ce. De na guna n gaari binni binni fo go no ya ka cere di se kumyo. A bara za na cere tuusuya ka ka no a bara na dummu takaya. Irkoy ŋmene te nooya. Shakaani di boŋo cinzam hari. De ya binni di ka kaŋ na ce toona ŋmene neewo do di kurpey. Annabi ci nine fu ka n ca waylu a shiryaniyo binniyo di se. Ifo ya bara saabu ka si manna kaŋ na duwa hari alwara te kuna. Neewo do ahlu sunna wal jama'a, wo kayo nga Annabi sunna hunani. Ko barayo me fo, Annabi sahabayo mana bine naane ka boŋo ngey ka gono za Annabi hunayo. Coro me cine kuna n cibiyo ka boro dobu fo, a hini ka te laahara ma no azaaba. Domin dobu din ga no taari kpey te, dobu din i hin ka no azaaba. Jamar kpey mar ciiwo. Da ya seerin care laakar yeeti, ba saafo, boro mbugal war te malaakar yeeti, nce nungu cinni kurpey ga. Su ka bara hay kaŋ na hari do tu boŋo do di katam. Saafo musumma, a si ki musumma hew, sa ka kunar guno. Ce boŋo do di cin koogu no. Da ya ka koogu di, da na laakar yeeta ga ka ziiri debe, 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 debe. Hari few, few yo doyo di ma du hari. A ɲanze nga ka kari wara te no garam garam. Se ma ka gaari few, few yo doyo di hari na duwa ka huro nin diyo. Ya no ce ŋmene toona di, ce banna di, de no banu ra no gaari ka hew sa wo cere ya cin few, few. Ka few, few di, de na na su kari wara te, hari su duwa ka huro few, few yo di shakani. Ba sin ka kurpey di ya guno ce kuna ka nce jingam ma hinu. Iri kpey mal no boŋ kaani. Hadiisi sinte nooya, iri hõ goroyo kuna, fu me sinte wo kuna, hadiisi guda fo ya bine gunu. Fu me hinkante. Iri goroyo mane, baabu qawlil muhaddisi. Fu me nooya ka kuna, mba kpaare tere se. Wo ka bara hadiisi taakpe. Nga ka ba ciri se annabi ci. A mane me cine ka cinte ka ci, haddathana. Nfa ji iri se, aw akhbarana, nari no laabaari, aw anba'ana, aw nari bayyani. Da ya akhbarana na anba'ana bara cine foy no kaŋ hima nari no laabaari, nari bayyani. Haddathana cere ya bara, nfa ji iri se. Ka ci hadiisi taakwe ŋmene cine wo. A fu me kuna no iri wuro ya. Wa qala lana al-Humaydiyu, iri kpey taŋ wo kaŋ ga ci al-Humaydiyu nga ci iri se, kana inda Ibn Uyaynata, sahaabiyo banna boro, taabi'i no, hunkuna fo kaŋ ce Ibn Uyayna, nga no Sufyan ibn Uyayna, a do ka ci faaji ka cinko te no, haddathana, nfa ji iri se, wa akhbarana, nari no laabaari, wa anba'ana, nga nari bayyani, wa sami'tu wahidan, nga hayyey kaŋ ma boro fo ci. Faaji kaŋ te iri kulu se banna hay ka du boro fo ŋwaani ka na cine guda fo di yaara ka te a se. Hadiisi tayo ŋmene alaamar kuna nga no wo kaŋ ay coro gbay te laboratoire, a mo bara hadiisi cine kuna. A hini ka te ma faaji fo te iri kurpey se. Hadiisi di ma bara lalle ya bara. A tabbata zaŋa ya. Hay ma yaara ka duwa boro fo ŋwaani, a ma faaji a foronku se, a doŋ du jama ŋmene ka du a boŋo fo ŋmene, cine guda fo di. Den hadiisi yo ta, hadiisi ka mutu ka gonna gaabi, nga no jama ŋmene wo ka tontonu, na boŋo fo ŋmene wo ka a ka ka. To, hay kaŋ ya se hadiisi ŋmene classement kuna, ncin kaŋ gaabi yo ci banna nooya. Wa qala Ibn Mas'udin, Abdullahi ibn Mas'ud nga nga ci, haddathana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallama. Annabi bara hay kaŋ a faaji nga yo se, zinka na fo i hano ma tabbata nga na fu boro ga, wa huwa sadiqu. Alhaala annabi du ka bara no cimi teeri. Almasduqu, ka de a senni nga cimmani no. Domin meyo se a senni, wo ka yo laakari feeriyo. Mbey ka cine ka te wo na bara tangari ka fo cine. Iri no Irkoy ci, wa ma yantiqu anil hawa. A su senni bine ba boŋo. In huwa, hay ka ba senni su bara illa fa se de wahyun diya tere no. Yuha kaŋ na to yana ga. Me a du ka bayyani diya tere din, nga no Irkoy ci, allamahu shadidul quwa. Malaa'ika fo ka a ciniyo tu kalloyo, booriyo do kaŋ me, nga du ka bara gaabi koni no, nga Irkoy du ka gomini bayyo no, a du ko ga Annabi Muhammadun bayyani, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Nga ya ci may, al malaku Jibril alayhi salam. Irkoy tamo kaŋ ga ce Shaqiq, wa qala Shaqiq, nga nga ci, an Abdillahi, na faaji te Abdallah do, sami'tu nabiyya sallallahu alayhi wa alihi wa sallam kalimatan. Ka ci nga ma Annabi do cine guda fo. Da ya hini ka te, sahaaba cinniyo coro nama, awi ban ma ndiri nga, awi laakari na yay sa kaŋ Annabi cine di te, ambara boro cere ma a ma ci iri se ka hay ma cine fo Annabi do. Sa hansino ma no haŋŋay, ifo mano sanci, hanu fo henna Annabi, a ciya a nayya. Wa qala Hudhayfatu, Annabi sahaabiyo kuna fo kaŋ go nga ce Hudhayfa ibn al-Yaman, nga nga boŋo ci, haddathana Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam hadithayni. Irkoy diya zinka na fo heno ma tabbata nga na fu boro ga, a ci hay kaŋ a na faaji hinka fo yo te nga se. Boro nga ci nga ma cine fo a do. Nga boro nga ci a na faaji hinka fo yo te iri se. To day a ba men na mo ya si ka ma Annabi do, da a bine batu na faaji a ci no Annabi faaji iri se, a wancan Annabi faaji a se, aw a ma cine kaza annabi do. Zanka irkpaytaŋo do a ka ka ci ka, wa qala Abul Aliya, Aliya baaba ci, an Ibn Abbasin, kaŋ a na faaji ta no Abdullah ibn Abbasi do, radiyallahu anhuma, anin nabiyyi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, kaŋ a na faaji din ta no Irkoy diya do, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, fima yarwihi an rabbihi, faajiyo kaŋ annabi boŋo cinko ta, a no Irkoy beeri do kuna fo. Alkur'aani go no. Care di senni kuna, aaya sahiha nda aaya da'ifa si. Manti aaya wo ya gonda gaabi, aaya wo sinda gaabi. Nda hin ka duwa nasikha, ka duwa mansukha. Ma ye ka duwa muhkama, ka duwa mutashabiha. Nga no ya ka koy. Aaya fo kaŋ a na hansine tuusu. A bare ka ci tuusuji, a hansine di se, nga bara tuusunte na. Ka du ka namu na aaya fo kaŋ a kpaare burr ko gayo. Ka kuskure fo si, ma du ka du aaya fo kaŋ kuskure go no a kuna, a hima nda kaza, ka bara kaza. Aayey kuna nduwa ya. Ma duwa al-mufassal wal mujmal. Ma duwa aayey kuna, aaya fo kaŋ care bara mufassala, a kokosoyo. Irkoy na a kokoso no, nga a gayo war, to ma koy du afo nga ni mujmala, a kunkuniyo. Day a care bara no, en grosso modo, a bara no, waato zamba ci, Irkoy na a kunkuni no, me a ba feeri iri se, se Rasulullah, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. To, a man suudu aaya wo ya bara zaŋay kom nga go bara alaafiya koni. To, da iri na Alkur'aan gisi kambu, seeri hinka annabi sunna kuna, mba duwa sunnatun mutawatira. Hadiisi kaŋ care ka no, seseri kaŋ a ga naŋ na mba duwa jama tuutuuma, za boŋo do ka ka hari ganna, boŋo do sahaabiyo do kambe mba hin ka duwa boro 10. Ganna ma duwa boro 5 aw boro 10. Ma yaara ka ko mo ka hari ganna ganna wo kaŋ yaŋ na faaji di ta mba duwa tayo di kpe hunu no zanga mba ci boro 10 do. Nga kurpey di du ka bara me fo teyo no cine di ŋmene deydeytaray boŋo kuna ba fo si ka a na a hansine gaari nga na me fo te tangari boŋo kaŋ man debi te ke senni. Hadiisul mutawatir yo na, hadiisi no kaŋ care gonda gaabi. Ma yaara ka duwa ahadis kaŋ coro koy ko bara ahad yo. Hadiisi yo kaŋ koy ko bara boŋo fo yo ya nanta. Annabi sahaabiyo kuna boro guda fo do no ndo a ra. Zanka Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu. Hadiisi kaŋ kuna ka ka annabi ci, "Innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa." Hadiisi di sahaabiyo kuna boro guda fo do no ndo a ra. Nga no Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu arda. Ahadiisi yo na kaŋ bara ahad yo, boŋo fo ŋmene hadiisi yo. Nga no ya ka koy, hadiisi yo di yaŋ bara seseri kute. To, da iri ba ŋoyo wo jisi kambu iri hinka hadiisi fo yo ga kaŋ gunce ahadiisul qudusiyya. Waato coro di koy ko bara no, Irkoy a naŋ yaara a diya se, sallallahu alayhi wa sallam. Amma a na hini no ma ŋoyo di hantum Alkur'aani kuna, a na ci aaya. A ga na ba coyo ga ngaari a ŋmaaneyo na aaya. Aaya care mo ya si ŋmaaneyo no kuru, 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 kuru. Naŋ debi ŋmene hadiisi yo. Da ni na annabi hadiisi caw, ni bay kaŋ wo boro ŋmene senni jisiyo ga no. Amma da ni na Alkur'aani aaya caw care, ni bay kaŋ wo care bisa boro senni jisiyo ko. A na taba ka te, man debi me cine fo caw, a hima na aaya. Pay, a sute. Ya no hadiisi kaŋ koy ko bara kudusi, Irkoy a ban ma yaara annabi se, amma a na ban ma hantum Alkur'aani aaya kuna, nga na Alkur'aani aaya na hima. Alfa Irkoy ma no boŋ kaani. To day ya, faajiyo di takay kuna, annabi be cinci hay kaŋ a na faaji ta nga se. Wa qala Anasun, Anas bin Malik, nga nga ci, anin nabiyyi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama, ma yarwihi an rabbihi azza wa jal, kaŋ a na faaji di ta no annabi do, zinka na foy heno ma tabbata nga na fu boro ga kaŋ a cin faaji foyo ta ŋoyo se, an rabbihi, a no Irkoy do, kpey fo na nga ci azza, kpey longumi kpey, wa jalla do ka ka kpey. To, wa qala Abu Hurayrata radiyallahu anhu, Abu Hurayra nga boŋo do nga na faaji ta, ka ci, anin nabiyyi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, kaŋ a na faaji di ta no annabi do, zinka na foy heno ma tabbata nga na fu boro ga, yarwihi an rabbikum, annabi du ka bara go no ko faaji di ta no, no se, an rabbikum, no no Irkoy kpey beeri do, may no Irkoy di, nga ci, azza, kpey jirma kpey, wa jalla do ka ka kpey. To, hadiisi 64 cine fonte. Faaji wo kulu kaŋ dootuku te wo, ifo a guna kuna, nga ya ci, Al-Imam al-Bukhari rahimahullah, a na ci bari se ka, da iri ma, nga ci iri se ka, n na faaji ta iri se, n na iri no laabaari, n na iri bayyani, cine di na bara nga ya ga ci, a ciyo gay ka hunu no za Annabi sahaabi do, ridwanullahi alayhim. Iri honne kadi zaka ka boro kulu a na sunna. A koy suuban ma ci, nga na hay fo dama diini kuna, ciyo kuna, bere mo nteyo kuna. Nga no boro du hay fo ka boŋo ya na lasabu ka daŋ boro se a diini kuna, ka no jirima. Alfayo. A doŋ hini ka te, a na ci iri se, ifo ganda no ni ci haddathana, akhbarana, anba'ana, a doŋ hini ka na ifo ci iri se. Ba mo so ka gono ko senni wo, da a na ci ka kay, a ma senni te no se. No kuna boro tutuma, a hini ka te boro man bo haba. A na di ya cine guda fo ka se wo gono ko te ko tola, nga ma ne ci, nga ma ne ci, nal no laabal, nal bayani fa, nga di fasara. Ma ci ni se ka sunna, a koy ko bara no hay ka yaasi Annabi na cine te, aw mo yaasi ka na cine ta do, da ni tun a yaaro ma yaara ya. Sohõ hay fo tonton. To nga no boro fo care mo ya hay fo créer, a hay fo deeni za boŋo do, ka a hayo no jirima. A hayo jirima bara no kaza, ni kaŋ na te susuba boŋo kaza, ni jirima bara kaza. Hala n to, hõ marsa, iri lasabu hibiyo madaraka to, boro ma ci kaŋ Annabi be ci, sallallahu alayhi wa alihi wa sallama, cine wo, ni kaŋ na samma boro kaza se WhatsApp boŋo, ni bana bara kaza. Alfayo, zamani fo boŋo téléphone ka koy ko bara téléphone sans fil, safa ka. A du ka ka cin na téléphone yo kaŋ gisi ko bibira mo grrr, grrr, safo nga di ka. Nga di kuna no iri gono, nga du ka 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 cabine meno ka boro huro kaŋ dala 20 dam. Ko naani naani. Safo nga yo di kurpey ka. Mbanna no téléphone yo ka ri bibiri na wo portable, nga du ka kaŋ na. Zamani fo no réseaux sociaux hunu. Safo no internet développé. A du ka ton na WhatsApp yoŋo yo ga, hala Annabi ma ci, ni kaŋ samma boro kaza se WhatsApp boŋo. Wallahi, nga lasabu zaamey bine to, boro ga a samma ko diyo ka gonna laada. Boro man debi te ke senni, man debi te ke senni za ko bibiri. Nin na boro di no hukumsi fo, no kulu na Annabi te ke senni. Annabi ci, wa man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Wo kaŋ da na nga te ke cine fo, de gangan boŋo ko bay kaŋ nga na te. Man ni na fuuti ta ka boŋo mba ka koy goro ciyaama, ma sooru te ci fo. Alfa nga boro janna bine goro, hala n to boro mo gardama ka diya ka, awo, hay na Annabi te ke senni fa. A na tangari te a se no. Da ifo a ciya, Annabi boŋo gay ka do ma tangari. Ka si, me a bo faaba ko boro no ciiri, sama an ciiri te a se. Ka ci la nakdhibu ala nabi, bal nakdhibu lahu. Iri su ga Annabi te ke senni, iri su tangari te ko te ka boŋo, awo, a se gurje kuna no iri guna ya. Alfa, wa honne kadi ya fa kar silaamo yo hari ka ka din na mo sol de bara jingari koyo no, a man lasabu su feeriyo a di ni ga fa. Wallahi lasabu su feeriyo. Wo ka ban lasabu feeri kulu i beetere no ga koton na. Mete a te ka te no boro man no tasuba fa mo kari. Annabi nga na tasuba di ci ban se. Waati yo ka damu ni se mo ga te di, Annabi nga na waati yo di damu ni se. Mo yaasi ka nan ci ban mo ga te di, Annabi nga na mo yaasi di ci ban se. Alfa mete a te ka te ya. Saadi nun ka a koy ko ciyo na maamaaci, maamaaci kurpey tiki no, a ma hayo no jirima ka bisa na Annabi mene. Sallallahu alayhi wa sallam. Ni boŋo bine lasabu mate ka ya bara. Mete a te ka te ya. Hanu kaŋ ba ci ni se ka a wo di di wa Annabi na ciya fa. Ma ci a, a bara iri koy wooni no. No ma fa. A bara iri koy wooni no. Ka marsa boro fo yo kumma no. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ka suŋay. Nga boro fo yo be gono ko baalo kari. Ka suŋay. Nga boro fo yo gono ko baalo kallo. Ka suŋay. Suŋay kwe wo, boro hinza wo na gaani kwe, nga kana gaani kwe boŋ. Boro fo gaani ya ka suŋay. Marsa del na a kuru wo marga. Suŋay hinka, suŋayo wo kurpey fadi ya bisa iri kwe do. Hayo na bara lasabu cine ba. A ganda no iri kwe tamo Ali ibn Abi Talib al-Karrar radiyallahu anhu, a me cine hunde koni fa kuna ka ka gono ko ci, law kana ad-dinu bir-ra'y. Da diino dum bara boŋo lasabu no. Lakana al-mashu asfala al-khuffayn awla min al-mashi ala zahirihima. Ka ci da diini dum bara boŋo lasabu no. Da Ce cire a hima ma tuusu day boro na ce tungu dam. Aw ni na kuuru takam dam. Aw ni na takam simple kala day bay ni ce fermé, ni na a dam. Gayyo boŋo, da ni ba ka tun ni malwara hinsa ka te, a so bukaata ma ka ka hinu, ni tuusu a boŋo no. Ka ci nga diyo kuna cire a hima ma tuusu. Domin ifo ga naŋ cire a ziibi za. Da a di ni du ni bar boŋo lasabu. Marsa boro a goro ko baano kallo kasuŋay. Nga boro a ŋoyo kari kasuŋay. Nga woyo ŋoyo goro ko gaani kasuŋay. Nga boro a goro ko ilallate kasuŋay. Me a bisa hunkuna. Iri gun kuru guna no. A na ciiri ya ne si ka ci wo ya bisa nga wo bisa. Iri gun yeeti ŋmene a sariyo no. Mate baano kariyo ŋmene a sari bara. Baano kariyo bara no sport. Zure zure no ka boro zuru zuru. Annabi nga don dira no. Ce ga a dira no. A ŋmene diro kaŋ ga a benna a sport na. A banna a cin bari kaaru. A ma bari zurani. Annabi sport na. Hari nga na Nana Aisha radiyallahu anha ncin ko gasa. Nana Aisha ma bata. Kaŋ a na Nana Aisha bata nga a ci a se, hadhihi bitilk. Wo ɲoŋo kaŋ do na bata din nga na a naŋ bana. Da ya zure zure kaŋ Annabi gono ko te din. Ifo baano kunante. N zuru zuru no. Baano din no boro kulu gana. Da ni na paasi no ne ma zuru ma ye. Baano din gana gana yo ya naŋ hari ma hankara n suŋay. A bara haramun. A bay kpeesi duniya wo. Kaŋ a ba ci a bara haramun. Amma bi baayo, ndon na koyo no sanani, baano kariyo boŋo. Da iri ba guna, juin pa, iri mana no cimi. Domin da ndon na iri beere no mo, baano din no ndon mana ya kana ci boro. Gomma kaŋ na no baara. Ma huna haraka. Amma hay kaŋ boŋo naŋ bulaala na bara hay kaŋ mo sohõ hay na cine yo te. Nce hay kaŋ coro mongu ne na. Ka ci Annabi haama kaŋ ci Husayni, radiyallahu anhu wa arda, a wiyo hene be kaŋ na boŋo ka, boŋo din no yeeti baano ko furu furu cere se. Nga na ca deya, handi baali na, kambe baano na deya, kambe baano no, no ba ci haramu, domin kambe no go go furu furu na. Basin ka kuro lew. Nari kpe tam di boŋo ka, Husayni nooya, Annabi haama, a bara ga konni. A wiyo banna na boŋo ka, a mana na boŋo di za ko koosu koosu cere se. Wo kaŋ a bara préfet zamandi kuna mo bara Iraq, kaŋ kpe na se boŋo di, nga na boŋo di guna. Nga ya gono ko cine foyo te, a ŋmene boŋo di gunayo kuna kaŋ a koy ko bara donnayo ŋmene. Bine sugu nga na Husayni kari cere ga. Wallahi, ba Husayni ce kokobe, boro di jiri mana maani. Amma nga na donnayo cino te te. Na ya kurpey, a na cin na za ko furu furu. Nga nza ka samma Yazid bin Muawiya se. Nga Yazidu nga boŋo na guna. Kar ko ci, ni di ya, ngo, Husayni bine a sintin ka ci harkusu fa, na kaabe kuna ŋmene kpaare kpaare yo. Harkusu tere guna kuna. Husayni, da ni don bara boro marsa, da ni don man nam. Da ni don bara boro, waato, da ni don gona paati marsa, ni don suuto na waya wo ga. To, a si ni paati, a jina laaha, ni boŋo ka koy. Ni boŋo ka koy. To, day a duniya fufu no. Kpaytere boŋo na. Husayni boŋo na koosu koosu, na zinzim, tangari no. Tangari no. Da ya boŋo nga na koyo bala bala ka diya ka baalo bara ifo. Haramun. Alhaali zamani fo baano kaŋ duniya. An ci Angleterre no, Angleterre kambe no, ndu labtan na ko jinjin ko furu furu hala a ka bere kay nga lasabu yo gono ko tontona kaŋ na baano circi kaŋ frappe kari mbo a mama baani ba. Bari kpaaro, iri na labtan no zim. Nari kpe nga ka to de no na du labtan na, domin labtan na cere go na waati de cere sa ka beeni. Ifo no te? Zaara yo no kumma kumma na sasiyo yo ka how. Nga za Nigeria ka men ka ko Canal se Super Télé yo, de Super Télé no nga ce no. De no na nga di tire tire ce hinza a ma funu. Cere na bara haramun. A na bara haramun. Hay fo no kaŋ Annabi na se ni te sallallahu alayhi wa alihi wa sallama. Hay kaŋ yaŋ bara tilasi. Iri no iri kpay kpay beeri naŋ gisi no boŋo, wasun ci koonu. Tiki tiki yo kaŋ iri kpay dam no se wasun daari. Iri kpay hongu no se hayayo wasu hoore ka gunte. Saadi mo ra naŋ Annabi ci nga iri kpay na cine foyo deŋay ka naŋ senni te. Rahmatan lakum ghayra nisyan. Sisibe moy no. Gomini no a bara no se. A na ci diriŋayo. Fala tabhathu anha. Wasu gum fati. Wasu fati. Mate mate baalo hukumci bara. Ka ci nga da iri kpay na deŋay na. Wa huna se naŋ ci diriŋayo. Gomini no a te no se. To, iri ma cere senni, iri ma baalo hukumci ha. A na ci haramun. Saafo a bere ka ci haramun. Nga no saafo ka kpay ci jingari waati to. Nga no bo mana naŋ a di jingar waati ma hunu. No jingar ciyo koonu saabu nam no, baalo karyo ci haraamun. Ba hay kaŋ a bara boro se halali no, nga a ba ka bere ka ci, a bari kpeŋmene cere ci koonu no. Se hay di ma bere ka ci ni se haraamun, sa fa day-day. Sa ka day-day, a koy ko bara, iri kpe cere ŋmene di ba cin na koonu. Amma da ni bari kpeŋmene no, ni boŋo ŋmene mo tamyo ni se, day-day no, taari si a kuna ba zarra zaka. Jamar kpe mal no boŋ kaani. Nga di ma koy kani kammu. Da ye baano karyo na ci haraamun, a kalloyo ba ci haraamun. A kalloyo su ci haraamun. Domin hay kaŋ a na ci haraamun, a gunayo na ci haraamun. Nga ni goro ko gun kallo, ni goro ko baano di kari. Nga a bara ni se ga feeri feeriyo no. Waato, ni goro ko ga feeri no, ni goro ko hewta no naŋ a di. Nga kuna no goro ko cenni cenni, iri yo ya ŋma, nga woyo ci iri yo ya ŋma, nga kuna no goro ko cenni cenni, nga no suŋay. Saari boro mo ga kari na ifo. Na kaŋ goro ko ilalla te, to rin ilalla, mo ya si di nga hukumsi ceeci, alsilaamataray kuna. La ilaha illallah. Me a bara boro sinte kaŋ a na kalimo te? Adam alayhi salam. Adamu banna, annabiyo kaŋ ka du ko tonna Muhammadun ga, sallallahu alayhi wa sallam. A na ci haya ci, annabi me na hunu. Ka ci afdalu ma qultu ana wannabiyyuna min qabli, la ilaha illallah. Cine kaŋ a na te, nga cine di a bisa za henna annabiyo kaŋ jina ka ka se kulu pay. Nga no la ilaha illallah. Kpey fo si, fa se diri kpey. Da ya la ilaha illallah na bara hõ, iri yo ya ba jirima ci ba. Cere gay ko gonna jirima. Da ya se rin yey, wo kaŋ a na jirima di ci bari se do, mo fo ya sa boŋo don ga te. Annabi na boro fo don kuma ko ci la ilaha illallah, la ilaha illallah. Annabi na boro fo don su kuma ko ga te ya. Nga na boro don su kuma ko te ya. To a hin ka te maco, annabi cere, o, ba ce fo no cere te a beeni. Nga na jama fo, boro fo yaŋo yo kuma ko te ba. Abubakarin na Umaru yo don kuma ko te ya. Nsu te ya. Mbanna boro don kuma ko te ya. Nsu te ya. Nga yo banna boro don kuma ko te ya. Nsu te ya. To, de iri na kaadir hinza wo ka, annabi ci, sallallahu alayhi wa alihi wa sallama, khayrul quruni qarni. Génération yo, alsilaamataray ŋmene, ciri ciyo, ka ci nga zamani ŋmene wo ya bisa yo. Afo, ahinkante, thumma alladhina yalunahum. Na wo kaayun kaŋ banna. Ahinzante nga ci, thumma alladhina yalunahum. Na wo kaayun kaŋ banna. De ya de, annabi nga zamani kuna, kuma ka ilalla te si. Nga sahaabiyoŋo zamani kuna, kuma ka ilalla te si. Saadi sahaabiyoŋo banda boro, kuma ka ilalla te si. Saadi marsa Ahmedu Tijani, kaŋ na hay, nasaara nga ŋmene jiiri 1000, na zon fo na banna. Saadi a zamani kuna no, ilalla di ba ka ci kuma ka te. An du ka ci na ibada. Al-Imamu Malik ibn Anas, radiyallahu anhu wa arda, ka ci ba, hay ka za annabi zamana don na bara diini, ba ciyaama kay yo a suuca diini. Ma lam yakun al-yawm diinan, falan yakuna diinan. Deede zamani kuna, kaŋ dabi huna, adiini na bara diini. Sa banna no a ba ka bara diini, ka ci a su bara diini kpeene. An ci la ilaha illallahu ciyo ya na bara diini. Wa kuma ko ga te mo dimi di na bara diini. Annabi ci, man ahdatha fi dinina hadha ma laysa minhu fa huwa radd. Fo nga ci, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa radd. Man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa radd. Adiini wo n cin ŋmene, an cin baaba ya kaŋ a na cin kay, Muhammadun no n samman na, sallallahu alayhi wa sallam. Ka ci deede adiini kaŋ na nga samman na wo kuna, kaŋ nga gona kuna wo, ka gona boŋo. Nga di no ni fo ba ka gaari n ba ŋmene dam. Ba nga ŋmene wo no modifier ka dama kuna. Nga yo bara ye cinte no. Wallahi, da a te buko ma yey ka ka senni. Narpe Ahmed Tijani, a ka te a boro se. Wane ya, a to ya. No wakati zaka ka sara no se, a to ya, ça va. Za Jawharatul Kamali yo ka nan damun se, ka yeeti n se zikr. Annabi nga na zikiriyo damu iri se, sabahan wa masa'an, susuba nda wiciri. Nga na annabi ŋwaneyo din wi. A na caaci boro se, wasa annabi ŋwaneyo din te. Hano kaŋ boro ka ka afo ciba no se, ka valeur ciba, na hay kaŋ boŋo bara Irkoy do ciyaama. Saadin borey, a na du ka ci ni se, amaana cine ma annabi ŋwane naŋ. A du ka naŋ annabi ŋwane cine se. Ifo a ciya? Ma wo koto. Wallahi ciyaama, azen na koy ka na annabi te na diyataray se. Boro ka da doŋ bay te, ka du ko Ahmadu Zergi na hay kaŋ a na a neera ŋayo ga. A mana bine naanay boŋo, waato, ŋayo mana koy jirma te, hala a moso ma to, wo kaŋ di Ahmad Tijani, mbara aljanna nze, wo kaŋ di wo ka di Ahmad Tijani aljanna nze, wo kaŋ di wo ka di Ahmad Tijani, ka diya, ka diya, wa diya hari ciyaama, aljanna nze na. Saadi wo kaŋ ga na annabi kani, nungu da afo ni. Care mo ya ka koy boro dam aljanna, domin care ga i nindi do hari ka a visa, a bi ko boro no visa, nga ya mo boro daŋ ya. Alfa Irkoy mar koosu kamar sisibi. A ga na hayo kaŋ na hima. Hano ka boro ka ko ba man marga, kuskure ne a haya se. Hala nto, bi fo mana siz kuna, tafsiri do. Nga na kwaare te, ka Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, Makka cafariyo ci a cine kuna ka, Irkoy de hay ka Muhammadu ni ci wo, sallallahu alaihi wa sallam, cimi zando no. Ma hallaka zumani ŋayo ga. A mo bara cini ji tonni no, mari karin na, a waaza ba ɲalinta fo ma maariya. Nga du koci. To marsa, boro kana no se shirya no, nga no ci ma no hallaka, den na no hallaka, meyo ma shirya. Hallaka ma shirya. Wasu te me babarayo. Irkoy du ka co, nsubo go no hunkuna man hallaka, ban biso banna no, a sugun hallaka, wa hum yastaghfirun. Den de baran istighfara te. Nin din nga kay ka kwaare te, a ca amma a na ci, cine wo cibeyo ka, maka ko diyo ka no ya ci. Astaghfirullah te yo ci. Ngo, marsanci ka istighfara kweyo ŋwene albarka nga no boro cindi go no ko ŋwa. Irin kay ka nin di kwaara ni, a na cin na dooni kweyo ŋwene. Tafsiri do a na senni di te ya. A na cin na dooni kweyo ŋwene. Nga no boro na hã. Alfa, a ban bay no. Bay kweyo kaŋ jina ka ka ka. Tafsiri bay kwe beeriyo kaŋ na tilayo di kari no du ko co ko fasara se. Nga be ban nga ma bay no. Bay kwe fo ya na cine wo taka ci. Ka a na ci na ilalla kweyo ŋwene istighfara. Nga na a gaari. Hayzu gardama. Hay ka bay, adiini wo kuna a toyani no. Da a toyani ka bay naŋ yay kammu, faman sha'a falyu'min, wa man sha'a falyakfur. Wo kaŋ ban ma za, wo kaŋ ban ma naŋ. Nza yo naŋ zanka za, a na di hay, hay ŋwene na a toyani ya, wa ma ala rasuli illa al balag. A cow, nga bay, nga fahima, a fahimta za kadi na a toyani nga, hay fo na cini da a toyani ka beeni, hay senni beeni na. Marsa nin na norkwe a cini na senni. A sa madu de don cimma. To a beeni. Hay nga na beeni. Den ka ko ban ma hay fo fahima nga na hã. A gum fahiman no. Amma da honne gardama na hay no. Aw cine no nka te a se. Boro fo mo so ma ba i a si hin ka senni. Da no a ga daŋ wo di wo di ga nga ga ra wo cere bara boro gooriyo se no, wo bara cine yeetiyo no. Hay hunu paaji din na. Bamba may a ra ko ye ku te ko senni. Nde gono ko hari munu bo banna na. Hay monsu ye kaŋ no hanga kpene. Afoyo, da a du daama sanca se, a ɲanze. Hay, a mana diini day, ka ga fahimo nga na senni ya. Kay kaŋ mandi koto. Nga ka na hahayo, nga na ca se, no Tijaniyo, no mana diini da gonda kaŋ gara kaŋ na no kaŋ yin na no. De boro ka ko ba ma don ga sutu. Hay kaŋ a se a bara na, a ga na su hini ka kaŋ gara di don ga mo kaŋ yo. Amma hay kaŋ a ba cin se no ba, iri yon na no kuna foyo de maani ka gunu siriya boŋo, aw dere boŋo. Ndi ande bar kuna foyo toonu no, ka foyo da marjanna. De ya, imma, iri yon no kwe toonu yo awi no. Amma a su tande bi ŋwana al'ummo ma me fo te dere boŋo. Afoyo de bo dere no, afoyo mo siriyo. A se wa mo daŋ wo guri cenni, iri mo no cenni. De me ya hini hansino yo. Saadin nun kaŋ kwe boro din mangana. Deri hini ka kana no iri do. Da ka kwe cindi ne to, se wa suuru, hay ka ka kwe hunna. Da kwe car janna to madalla, no boŋ wa gurje, de no hini iri. Wa kwe naari nun ka no kwe, dari janna to madalla, da ka kwe hunu ni ne to, se irin suuru. Amma su ka tama, hayey a cine fo banna kaŋ a koy koobar hay kaŋ a jisi yuna. Marse a di yeyo kuna, bay koy fo ya donna a cine wo taka te. Anci sambatu bay koy fo ma cine di te ni. Hay kaŋ no go no ko te din, nga na a guna. Yala a dongo naŋ debi teyo a wa ciyo kuna. Da a si, a na ci nga di cine no Irkoy te me. Domin a si hin ka te istigfaara boro ma kumma ko dooni. Aw la ilaha illallah boro ma kumma ko dooni. A ma bi a ma debi nga se. Wo kaŋ donton na diya te ra, a ma bi a se. Annabey kaayaŋ ba te. Sahaabiyaŋo boŋo sambi, mana bay kaayaŋ te. Sahaabiyo banna boro mana bay. Marsa jiiri 1000 nda banna, nga no boro fo nga ka bay. Kar ka ci ba boro se, ya no bo te. Marsa no de no te ya, nga di ba al'umma faaban ma suru hallaka. Ba boro sinda laakal. Mba fara ko cino ha. Hari ko ci bay koy fo ya naŋ hari ci. Bay koy fo gonda no da manci ka. To, bay koyo kaŋ jina ka ka din ga Amadu bay no. Nga Amadu bay no. Nga Amadu bay. A ga ne de coro ba tunu bid'a ŋmene kpaare te règle guda fo no. Ndiya bid'a ŋmene règle go, bid'a ŋmene règle go. A na ci ma fara ko ma ce. Ifa a na mul ne yori ma yo ce no. C'est parce que ŋoyo ya go no do kame serin ci ba a. Domin de na ma ce ka ci ba boro se. A hin ka ta mo bitiyo to ifo di na do. Na be ya dini fo yo nan ka banna a kuna na do ka gunu. Da na ce sa tutuma coro cin ko cino turku sufiye yo. Sufiye yo mana hini hini yo. Coro su fara mo nka ci ŋmaane, ŋmaane, ŋmaane. Irkoy ma iri koosu kar yeeti day-day boŋo. A se ganna, boro ma suŋay ilalla te kuna, boro ma suŋay bid'a kuna. Nga nda wo kaŋ a suŋay hay kaŋ a na ci taari kuna, nda bara fo, ifo di ya bisa? Jawaabi doona. Wo kaŋ a go no ko sport te di, nga ya bisa. No na ma ba. Boro mo sport te ma ci nga ya bisa. Sanci, domin debi na sport te. De no na ma. An debi na sport te. Ka suŋay. De ya nga di ya bisa. An debi na ilalla te. An debi na ilalla te. De ya nga da suba hini ka bisa. To marsa nun ka bara denja no. Boro go no ko sport te. Iri nzansu laada hantum a se, a ben sinda taari. Wo kaŋ a goro yo, jama yaŋ ŋa ilalla te, a sinda laada, ifo ya jisiyo ko ga batuyo, taari. To amma, zanka fahima, da du ka zanka co ka guusu no, se ma ka gaari, a koy go no ko ga hansi no, ila sabuza, ko ci, iri boro wa honne ka diya, wo ka ilalla te, ka suŋay, na wo ka koy ko baalo kari, ka goosu ka suŋay, mbara fo ba. Sano jama cindi ce ba kalla, ba ceene ceene alfa su bara. An ci koyo, Irkoy manci ba day-day, Irkoy ma kana la hini day-day boŋo. Iri mo care cendi de, me a go no hini day-day boŋo, a ka koy gay ba may se. Qul kullun ya'malu ala shakilatihi, fa rabbukum a'lamu biman huwa ahda sabila. Cin se, ba may fahimta boŋo, hini kaŋ diya sawan se, nga di no diya bal day-day. Mo goy. Irkoy a no kuna day-day koto koyo bay. Irkoy ma iri ci day-day koto koyo. Irkoy ma naŋ iri yo na ni ɲanzeyo ka na hini fo ŋwaani yo koto kaŋ debi su ga bay, sahaabey su bay, Irkoy ma naŋ ba hunde cindi minti fo hunu ma fahima. Allahumma ya Rabbi, amin. A kayne bayu. Hadiisi 61 te iri me wi. حدثنا قتيبة حدثنا إسماعيل بن جعفر عن عبد الله بن دينار عن ابن عمر قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إن من الشجر شجرة لا يسقط ورقها وإنها مثل المسلم، فحدثوني ما هي. فوقع الناس في شجر الوادي. قال عبد الله: ووقع في نفسي أنها النخلة، فاستحييت. ثم قالوا: حدثنا ما هي يا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. قال: هي النخلة، أو كما قال الحبيب المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم. Hadiisi wo, kaŋ a na a caw, i du mo a mana bayaani go. Irkoy tamo kaŋ ga ci Kutayba, nga ya na faaji ta iri se ka ci. Irkoy tamo kaŋ ga ci Ismailu Jafar ko, a na faaji ta nga se ka ci. Kaŋ a na faaji di ta no Abdullahi Dinari ko do. Kaŋ nga boŋo na faaji di ta no Abdullahi ibn Umar do. Kaŋ Abdullahi ibn Umar ci, kaŋ Rasulullahi ci, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam: إن من الشجر شجرة. Wa bay tuuri yo kuna tuuri guda fo go no. لا يسقط ورقها. A koosu su kam ganna. وإنها مثل المسلم. Wa bay tuuri di bara no zanga Alsilaama. A yaasi, a sasawan bara no zanga alsilaama. Fa haddithuni ma hiya. Wa faaji a se. Zanka hay boŋo faaji no se, tuuri fo no. Fa waqa'a annasu fi shajari albawadi. Ka ci koofambeeyo ŋmene tuuriyo ga nga boro lasabu koy kamnindi. Wo ma ci, na bayo sahara ŋmene tuuri kaza no. Wo ma ci, na bayo deeri koy siiri tuuri kaza no. Na bayo na ba me de gono ko ga a tuuri ka, a diyo ka, a koosu su kam cine te kaŋ nga ya hima nda alsilaama. Wa waqa'a fi nafsi. Qala Abdullah, nga no Abdullah ibn Umar ci. Wa waqa'a fi nafsi annaha an-nakhla. Ka ci nga kamu nga bine kuna ka tuuri ka se naŋ dabi te di, dabiina tuuri no. A kamu nga bine ya, fastahyaytu, a ma nga haway na di. Allah, Allah, Allah. Alfa yo din di a hikima fo ya gono ne. Jina, a na dabi naŋ tamunna, a na diya. Mate ya si mene la sabbara. A ganda no, waazi kuna hin ka te han fo ma waazi kayandi ka hayo tam. Ma diya, zaka ka boro hayo di. Cine fo go no nga hã, jawaabi ka boro gun no, jawaabi di kuna moso ma se na coyyu ka. Kaŋ boŋo kusum lasabu mondo na, ni waazu kpen lasabu mondo na kpenindi. Amma boro fo cere mene jawaabi kuna, nduwa hay di ka kurma. De annabi na fu me feeri ka taŋ na. Nga waato coyyaŋ mene pédagogie kuna kpene no ni. Nga no, han fo boŋo ma go no, ma cin conzo tamu na cine fo. Wa ma ci ana, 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 moi, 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 ici, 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 koyo ma ka mete te ya, ma ci oui, ni, nga ma se ni, ma ci o, ndon ba ka du an se, ma, ay, ay. Nga di boŋo a cin classe no, mouvement no quoi. Nga di de no ka huro coyo kuna, ba fo don jibil no, yojo, yojo di, a na turani ko. Amma nga boro ci ba, a kamu nga bine kuna ka dabiina tuuri no, nga haway na nga di. No bay Abdullah ibn Umar radiyallahu anhu. Boro fo no ka Irkoy na gomini. Sahaabiyo kuna, coro bara koyo no, zanga Abdullah ibn Umar, na Abdullah ibn Amr, karu kana na Abdullah ibn Abbas, a ga na sahaabiyo kuna gunce no, Abadila yo, ka ci Abdullahi yo, koyo no, na Abdullah ibn Zubair. Abdullah ibn Zubair go no kaŋ ko ceen-ceene no. Kaari ci koyo di, waato zamani di kuna baayo go no, harkusiyo go no, sahaabi beeri-beeriyo go no, Umar yo, Hasan Umar ko no, Abdullahi yo, de ya, haway na nga di. Ba harkusiyo, ni dun kaŋ lasabu goy, nga ko kanton lasabu ma ye ne. Tuuri bo go no mo jine. Sadi Madina, ifo a go no? Dabiina. To, de ko ceene ba ka ci ba, annabi ma ci to, ifo, ma ci dabiina. Annabi ma ci naam, dabiina no. Mbey, de la ka alakari, de annabi waazi goro. Ba ay di go, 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 haway si, koy mu me daŋ koy fo cici. Ba ka sahaabiyo coro si dangadi. Iri baayo coro ya ci, saka koy cobu, mo su koy cobu, mangare. Sahaabiyo coro loyo la bara ya. To de ya, nin di do haway na nga di. Thumma qalu, ka ci nga no boŋo yo ka biti ka ci be ba, haddithna ma hiya ya Rasulallah. Ni Irkoy diya, faaji iri se, tuuri fo no. Nga annabi ci, qal, hiya an-nakhla. Dabiina tuuri no. Alfa yo dabiina tuuri. Wa bay, nga ya bara tuuri guda fo nduniya tuuri yo kuna ka koosu su kam ganna. Wo kaŋ ba ci Niger ba, Algérie ba, Libye ba, den ba ma koy hari ta, den to ma su ke ma kay ya. Nay bi yo kubani na, n su taba ka ci hay se kaŋ na dabiina koosu gaari ganna fa se den na beeri no. Hay karpe ta se na. To nga no be koyo ci. Ifo ga no naŋ dabiina sasawandi no na alsilaama? Ka ci, wa ashbahat an-nakhlatu al-muslima fi kathrati khayriha. Ka can dabiina sasawandi no na alsilaama no, ka si man na ka dabiina boŋo boŋo kusun ya ŋmene alkhairi ya mutu ko bayo. Wa dawami dhilliha, nga bi cire dawwami no. Wa tibi thamariha, nga boŋo ŋmene tuurinzey, a gayyo no, ko boori ko kaani. Alfa iri ŋwa ne ka diya, dabiina tiki ya bara tuuri fo ka, n sinta hinze ŋwaayo za a nini. Waato za care de hay, n kama ŋwaayo no. N dabiina ŋwaa no, a mo bara ay gaani catam. An ka ye i do sohõ ma ŋwa, an kam ma kurma. Ma kanti, waato care de da a de beeni ka fafayo di te, nde kama ŋwaayo na. Dabiina tiki ya du nga di. Manguyo da ni na fafa feeri tay gaani gaani, may a hini ka ma? Weenu mo ma ye ka afooyo ci, i cire cire ya, nga no cinci weenu cireyo. Da ni na mangaari gaani no, dabiina cen na bara, dabiina tikiya bara, mana tuuri-ize ya bara. Wa yuttakhadhu minhu manafi'u kathira. Ka ci hanfaani tuutuuma go no kaŋ za a ga. Dabiina tuuri tiki no a bara nga beeri. Alfaayo ka daŋ laabu kuna, hay kaŋ cin boro sutura nda saaray kuna ma daabu. Dabiina tuuri tiki no ma hin ka daabu boro ga, ba jiiri marje mo go no nin di. Dabiina tuuri hinko go no saaray kuna jiiri 100 kana fummu. Dabiina tuuri tiki se no Irkoy te ya. Nga dabiina, a ŋmene koosu no ma hin ka daŋ. Buko ŋmene saaray boŋo cire no, aw nun fo kaŋ me nde ma sokoya, a ma bara sawci mayo fo buko din se. Hala koosu din ma koogu. A baasi koosu fo ŋwaani si. To, ka no bine ciiri nzu farma daŋ ni, farma se ni na dabi te. A banda, a na dabi cin ma daŋ buko ga no. A na dabi jal da te ni. A bisa no, gorko boro hinka fo no azaaba. Nsaaray kuna, nga cino di boro hinka ko, guna ka guna no sanani. Irkoy naŋ ci ban dabi se. Nga man ŋmene azaaba kaŋ guna ka guna no. Nin di do no, sisibi ka huru bine kuna ŋmene, nga na dabiina koosuyo di kanti, ka wo sokone, ka wo sokone. Annabi fo gannante nga ci, Irkoy ba sawci te ni se na dabiina tuuri wo ŋmene albarka kaŋ a na daŋ hala ni ma koogu. Da ni koogu, ŋmene sanani bere ka ye. Masa za saadi ka ka moso, koosu din na, masa boori mo sa mo na dare boro se. Saadi fo kuna gunu moso so. Boro hinka ci nga nda bisu kay ka ŋmaare ni se. Da kay ka ŋmaare. Iri ci no oy, ba iri wo boro ka te a ŋmaare iri se. Gomma nda ma nam, ba me malaakari. Nga ya ci fo haya hinka no, a na mi mansi, kubani. Na ifo, na boro ma su kula na toosi. Boro mo toosi a boŋo ga, a mo ma toosi ko goroyo ko deŋey. Hala toosi ma tooru tooru a jina kuna. A ma koy toosu ka hari daŋ toosi cindi cindi. A wo ma koy toosu, toosi mo cindi yo, a hanza ka yeeti. A kurpey yo, mbara saaray ŋmene adaaba, ŋmene alaamari yo no. Irkoy ma tor se sari. Alfa go no ko ci, wa hiya kulluha manafi'u wa khayrun wa jamal. Ka ci, no-din dabiina tuuri, a boŋo boŋo kusumya kulu pay, hanfaaniyo ya go no. A banda ni, nga alkhayri nda booriyo, da ni boŋo na tuuri di guna, tuuriyo kuna a bara tuuri fo ka a tu kallo. Hay kaŋ Irkoy te a se na, nin din alfa ci, wal mu'minu khayrun kulluhu. Ya alsilaama boŋo bara, alsilaama bara alkhayri no, a kusum za boŋo hara ce, alsilaama bara alkhayri no. Min kathrati ta'atihi, kasi manna alsilaama mutu ko guri pe gana. Ganda boŋo me a guri pe gana ka to alsilaama. Alsilaama farankuya na nor pe bay. Alsilaama farankuya duwa ka bay ka susuba hima boro ma tunu wo kaŋ ba jina ka senni nari pe no. Alsilaama farankuya ga te. Alsilaama farankuya duwa ka bay ka sa ka gona haraka kuna a himan ka kayani no ka koy da nor pe, alsilaama farankuya ga te. Alsilaama farankuya bo koy kaniyo ka kay ka di a norkoy jina. Da a bayey ka kani, sa yaara ka senni na norkoy. Waati alsilaama farankuya go no ŋway di kuna, a ga na mana alkhayri mutu ka ba. A ga na no ba alsilaama katankiri. Alsilaama cakiri cakiri quoi. Alsilaama yo kuna boro ye banna. Na Irkoy ceferiyo premier na. Monsu ga kari na ceferiyo premier. Hay kaŋ Irkoy te alsilaama se na. Irkoy ma iri ci alsilaama circiyo. Wa makarimi akhlaqi. Nga alsilaama a gonda tabiya henno. Alfa ca tabiya yo boori, nga koy gaari boro fo, a day bara boro yakiri yakiri. Amma nun fo kaŋ me nga ka koy gaari, masha Allah. Boro fo go no, a baji ham, a te ya, a naŋ ya, amma Irkoy na a gomini boro si sibi. Wallahi, Irkoy na a gomini boro si sibi. Mo soso malatin na ra, wala grand frère za susuba ya fana wura gunde. A'a, sadi nga ngoro ko teme te da. Ci fa, a gunno na nci fare, na Irkoy si sibi mayo. Annabi du ka ci arrahimun, yarhamuhumur rahman. Wo ka yon man hansi no sisibi, Irkoy ma ka koy ma sisibi. Wo di alsilaama wane alkhairi. Na da gaani yo kuru. A go no wo ka yon Irkoy ka koy man sisibi kon. Domin a gonda boro sisibi. Alsilaama tiki a gonda nga di. A banna, alfa senni bayo, a suba hini ka a kurpay senni. Da ya nga na ci, fa ka anna alkhayra la yanqati'u minhu. A bar zanga alsilaama ga alkhairi su kantina. Zanka dabiina boŋo mana alkhairi su kanti. No, ya no, alsilaama boŋo mana alkhairi su kanti. A fa jime wiyo do. Uthmanu Dhunnurayn, radiyallahu anhu. Za zamani mooro. Alfa yo nga no, Yahudi fo pompi neera. Hey, je mani wunu na pompi. Da an ci Yahudi do, zamani di. Lokona yeeti pompi ko neera buruga. Ni ya ka ka kaŋ hari guru a neesi ni se. Yahuudi da. Unguru no fa, a ci ni se, neesiji zako kaza no ma bana. Narkpey Madina kuna boro maga. Nga no Usman ka hala tinna ra, to, a ma kaari. A do mba nloko wa ma day. Nga ci nga su neera. Usman ci, a'a. Nda do ma neera ga. Nga ci awo nga su neera. Ngoro nga Usmanu ye kute nga ci bon. Nga ba neera ga zemine. No taba ka di a ma loko zemine neera boro ga. Nga Usman ci, bismillah. No bay coro lasabu mbongo za kwa. Nga ci, nga day. Nga na neera ga zemine. Loko zemine. Sahel mo fa si mbo loko zemini. Hari guda fo ya guda kwa nga ci. Hay kaŋ nga ba te no ho. Nga ya gonda loko. Suba Usmanu ya gonda loko. Nga Usmanu ci o kala nkogu. Marsa hanu kaŋ Usmanu ba loko hala neera. Se Usmanu ma ci kwaara boro se. Hanu kaza nda hanu kaza nda hanu kaza, bokoy kuna hanu yona, wo koy ko hari guru faara. Ya, bay boro, boro no, de bay guru no nda suba barari. Nga no Yahuudi ka ci, Usmanu kaari kokoy. Basa, a na gwara di neera ga. Ese na Usmanu na loko day. Kala ka care silaamey se, loko di bare ka ci halali boro kulu se. Ban na care silaama, ma koy hari guru faara. Nga boro koy ko hari guru. Alfayo binni di, a bere ka ci Usmanu ŋwane, domin nga ya na binni di kulu pay day ya. Ka parcelle da na a dayna. Alfayo nga a goro Usmanu ma boŋ, nga nci Usmanu loko, Usmanu loko. Binni di ŋwane debino yo kaŋ gonu, alfayo hari ka ka din na mo soso debino yo di kay. Debino yo di hay no. Alfayo nga nga tuuri nzeyo neera. Nga na noru hurani ka to. Nga waato wo kaŋ yaŋ goro goro. Alsilaamey mana kpaytaray ti taboŋo. Nga kulu go no ko Usmanu ganji di care ma. Hala a to na Saudiya nga zamani. Mo soso, binni di go no. Hala a to na hotel cini. Zanga mbaci teke hinza. Usmanu ŋwane hotel. Noru kaŋ hotel di hurani. Nkoyayo guna nna. Talaka foyo go no a kuna no ŋwa. Da meeho ka boro foyo go no, meeho ŋwane ŋwaariyo, a kuna no. Usmanu ya du ŋa di. Usmanu ba san da bisa haabi ba fo si. Ka mo soso mbaci, a ŋwane hay ka don gonda ŋa ya cindi ko go da Usmanu tike ya du ŋa di. Na ifo ŋwane albarka. Debina me, de no la, wasu hunu alfajiri ko, na debina ŋwane albarka. Debina hanfaani su kanti, yar silaama boŋo hanfaani su kanti. Irkoy ma iri ci hanfaaninteyo. Irkoy ma naŋ ba ma ni iri gaaru ka bisa iri ma a kpa henno naŋ. Irkoy ma si naŋ boro ma gaaru ka bisa ma ci, ay, naŋ no alsilaamey wo. Zama alsilaama fo yaŋ guri daŋ haway. Irkoy ma ni siriya. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka Allahumma wa bihamdik. Ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. هذا والله تعالى أعلم.